Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan, lako banci ikut kita muat bagin ntah pe mengikuti 10 wari ertoto i bas GBKP tahun 2021 enda. I ja telu wari kita ertoto ras seisi jabunta, e maka enda me berngi si pemena, lako radu ras kita ras perpulungen e kerina i bas ngelakoken pekan doanta i bas sada minggu ke depan. E maka, sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas pekan doanta i bas minggu enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Kekelengenndu jadi ulu gegeh ras keriahen bage pe kemalemen ate man kami. I bas kami ikut ngelakoken pekan doa i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, i ja pe kami ringan i bas paksa enda. Mbelin kal pengarapen ras kiniteken kami man bandu. Ajarindu kami ngelayasi kata enda, gelah ngasup kami ngantusisa bage pe makekenca. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto, ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas pekan doa wari si pemena enda, mari sibuka erpalasken kitab Pilipi pasal 1 ibenaken ayat 3 seh ku bas ayat 8. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku wari Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda pengajarenku kerna kam. Sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga, mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Endam kata Dibata si enggo iogeken kami, guna banci endam palasta gelah lako banci ngerenungken kata Dibata si jadi bahan renungen i bas wari si pemena enda. Syalom man bandu kam kerina perpulungen, uga beritandu? Tentuna mbelin pengarapen kami i bas penemani Dibata, banci denga kita ikut seh dungna kari kita ngelakoken 10 wari ertoto i bas GBKP enda, bage pe i tengah-tengah perpulungenta. Janah enda me berngi si pemena i bas kita ngikuti pekan doanta alu radu ras kita ras perpulungen e kerina, amin pe perpulungen ni Tuhan enggo ka deba pulung ras-ras, janah mindo kami man bandu tetap jaga kesehatan, ikuti protokoler kesehatan, janah lit denga ka kita enda ngikutisa alu Zoom. Tapi amin bage gia kekelengen ni Tuhan kam kerina, la engkurangi semangatta ras ketedehen ateta, lako ibenahi lalap kegeluhenta i bas kita ikut muat bagin ras mengikuti pekan doanta i bas tahun 2021 enda. Janah sebagai tema man banta emkapen ertoto alu meriah ukur. Lit je dua kata kunci iangkatken kami, e me kerna berdoa ras pe meriah ukur. Ertoto si imaksudken erpalasken kata enda, bagaimana kita menyikapi sikap doa kita. Adi sinen enda kai si ilakoken Paulus ketika dia berdoa atas kehidupan jemaat si i Pilipi enda. Tentuna enda si erbahanca tedeh kal ate Paulus notoken perpulungen e. Emkapen teridah uga penggejapen Paulus amin pe ia i bas penjara, tapi tedeh kal atena persekutuan ras perpulungen e si enggo pernah inanamina ras idahna secara luar biasa. Kai si ilakoken perpulungen Pilipi? Enda jadi sada ketedehen atena lako banci totokenna gelah persekutuan, persadan, kekelengen perpulungen e tetap terjaga, ras banci tetap ipertahanken seh kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken pagi. Jadi guna banci mpertahanken kinirsadan, keleng ate, kesetian i bas ndalanken kekelengen Dibata e, ternyata ini butuh selalu dukungan ras kekuatan doa si harus lalap idalinken. Jadi i jenda me Paulus nuduhkenca bahwa apa yang sudah dilakukan jemaat Pilipi enda enggo igejapkenna uga perhatin ras dukungen si enda tetap jadi ingatan bas ia. Seh maka kai si inget Paulus i bas suratna enda, jemaat Pilipi enda cukup mbelin kal penampatna i bas Paulus meritaken Berita Si Meriah. I bas belinna dukungen penampat si ibereken perpulungen e man Paulus, enda me jadi sada keriahenna. Jadi ate kami i jenda ngangkatkenca ula kari ise gia disampati me meriah nge ukur. Tapi i bas nampati dukungen si ibereken perpulungen enda emkapen labo menguntungken Paulus, tapi i bas dahin Berita Si Meriah si ipesehna e, tersampat ia lako banci terterusken, terdahiken dahin ngembarken Berita Si Meriah e. Jadi enda ituriken Paulus i bas suratna enda. I bas pertotonna enda Dibata me saksina kai si kuturiken enda bahwa enda la guak. Berarti doa Paulus ini menunjukkan bagaimana jauh di mata, tapi dekat di hati Paulus akan keberadaan jemaat itu. I jenda me totokenna gelah banci perpulungen Pilipi enda, banci tetap ia menjaga kesetianna nggeluh i adep-adepen Tuhan. Sebab kai si kugejapken keleng ate Dibata si enggo kualoken ras-ras kal kita ngenanamisa. Ini adalah ungkapan kesaksian Paulus. Seh maka ertedeh ate ia, uga i bas kiniseran e. Teridah denga kal enda, semangat lako banci jadi pendoa sapaat ia man kalak si deban. Harusna min akapndu me Paulus nge man totonken, erkite-kiteken Berita Si Meriah ia ipenjaraken i bas paksa enda. Tapi Paulus ketika penjara itu membatasi gerakna lako banci ngembarken Berita Si Meriah, apa yang bisa dia lakukan dalam terali besi si membelenggu ia i bas paksa enda? Doa. Doa sapaat Paulus bisa menguatkan dan memberikan harapan kepada orang yang ada di luar sana. Pertoton Paulus enda erbahanca kegeluhen perpulungen e tetap terjaga kinirsadanna ras Dibata bage pe relasina ras temanna manusia. Ras pe si peduaken emkapen keriahen ukur Paulus. Keriahen ukur Paulus i jenda emkapen erkite-kiteken itehna uga enda ertambah-tambah keleng ate perpulungen e. Teridah i jenda uga pemeteh perpulungen e kerna si payo ras pe pengangkan si serta si lit i bas perpulungen e tetap terjaga. Seh maka harapenna enda i bas pertotonna ras keriahen ukur ras kemalemen ate i bas ia tetap min enda terjaga i bas kegeluhen perpulungen e. Jadi arah keriahen ukur ras pe pertoton Paulus enda, tentuna mbabai kita i bas paksa enda. Engkai maka kita la ermeriah ukur? Mungkin kalak melala ngatakensa, erkiteken kehidupan kita tidak bebas, kehidupan kita tidak seperti biasa, kehidupan kita banyak dipengaruhi oleh dampak pandemi i bas paksa si genduari enda, seh maka melala kal kita kehilangan sukacita di dalam Tuhan. Tapi Paulus mereken persinget man banta. Kai si inanamina, bagaimana dia hidup dalam keterbatasan. Ngenanami kiniseran, ngenanami enda hidup dalam penjara. Erkite-kiteken Berita Si Meriah, tapi sukacita Paulus luar biasa ituduhkenna i bas suratna enda. I bas ia ermeriah ukur, labo erkiteken dia bebas, tapi terbelenggu i bas penjara, tapi banci denga ia ngenen uga pertumbuhen kiniteken kalak si nggeluh i bas Tuhan. Em keriahen ukurna. La pe ia bebas, tapi dia bisa bersekutu dan ermeriah ukur erkiteken persadanna sendiri ras Tuhan, ras ibegina beritana uga perkembangan pertumbuhan iman jemaat Pilipi i bas paksa enda. Ras uga ka enda penggejapen Paulus ketika jemaat Pilipi enda mereken dukungen man bana ketika dia ada di Tesalonika. Mbelin kal tuhuna enda kiniteken, pengarapen, kinirsadan perpulungen e. Em jadi keriahen Paulus. Jadi adi sinen ku bas kegeluhenta genduari, kai tolak ukurta bersukacita? Apakah ketika kita bebas hidup, apa yang bisa kita lakukan semau kita? Apakah ketika kita bisa menikmati hidup? Apakah ketika kita memiliki uang banyak, memiliki jabatan si enda meyakinkan atau pe enda tuhu-tuhu membanggakan kita, e maka kita bersukacita ntah pe ermeriah ukur? Tapi Paulus keriahen ukurna beda kal ras keriahen doni enda. Keriahen kegeluhen Paulus ketika dia bersukacita, i bas si mesera, i bas melala perbeben e pe, datna denga nanamna uga bersekutu dengan Tuhan. Banci denga ia ertoto man Dibata. Enda keriahen ukurna. E maka dalam kehidupan ntah pe ia ipenjaraken, banci denga ia ertoto man Dibata. Enda menjadi sada penjemba man dirina bage pe man banta. Dalam kesusahan dan keterbatasan kita, ketika masih bisa berdoa kepada Tuhan, itu akan membawa sukacita bagi kita. Sebab ertoto man Dibata e, enda labo enda pertoton gelah enggo-enggo saja, tapi pertoton si menjadi kebutuhan pokokta. Bukan kebiasaan, tapi kebutuhan pokok, la banci la lit. I bas kita njadiken pertoton e jadi sada kebutuhan pokokta, enda menaruhken kegeluhenta ndatken keriahen ukur nggeluh i bas doni enda, i bas persadanta ras Dibata. Bagem kepeken si ituriken i bas kitab Daniel pasal 6 ayat 10 sampai 11. Uga Daniel ketika dia kebiasaanna enda ertoto telu kali sada wari. Enda lalap dalinkenna. Subuk kenca surat perintah e ialokenna bahwa enda nuduhkensa kehidupan Daniel akan terancam ketika itu. Tapi la engkurangi semangatna ertoto man Dibata telu kali biasa sada wari, tetap enda ilakokenna. Jadi kai si ilakoken Daniel, subuk situasi kondusif ataupun tidak, jam doa itu kepada Tuhan tidak bisa dikurangi. Enggo jadi hak patenna si banci ilakokenna. Jadi arah kita ngikuti pekan doa i bas berngi si pemena enda, marilah kita kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe kita ringan. Ertoto man Dibata e sangat penting kal silakoken. La banci la kita ertoto. Harus kita ertoto man Tuhan, sebab kai kinata kegeluhen si inanami kita enda. Hanya di dalam Tuhan kita mendapatkan apa yang kita perlukan. Hanya nggeluh i bas Dibata, kita ndatken gegeh guna banci ndalani kegeluhenta. Hanya kegeluhenta ras Dibata erbahanca kita tidak kehilangan sukacita. Hanya i bas ertoto e man Tuhan, alu dem kiniteken ras pengarapen, kita mendapatkan keriahen ukur i bas kegeluhenta. E maka marilah kita kerina perpulungen, semangat kita ngikuti pekan doanta, semangat kita tetap ndalanken pertoton alu tutus man Dibata. Ula dipengaruhi oleh situasi maka kita tutus, tapi kai pe si nanami kita nggeluh i bas doni enda, kita selalu setia berdoa kepada Tuhan. Ertotolah alu dem keriahen, ula ertoto alu dem jungut-jungut, ula ertoto erkiteken terpaksa, tapi ertotolah alu dem keriahen ukur man Dibata. Tuhan Dibata masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajarindu kami tetap ertoto alu payo, Tuhan, gelah enda iingetken ku bas kegeluhen kami, bahwa nggeluh kami ras Kam, la lit si man kebiarenken ras si man delenken, sebab kerina wari-wari kami enda lit i bas kuasa ras penemanindu kami. E maka Kam tetap si ngajari kami, Tuhan, gelah ertoto e jadi sada kebutuhan pokok si harus idalinken kami, ras harus ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Endam pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus, kami reh ngataken bujur man baNdu. Amin.